Nuunu, uani takoreerparput tikittussarpassuusut, sila maannakkut qanoq ippa? Tassa massakkut biilininngaanniit aallakaatitsivunga, sila persertorujussuuvoq, anoraa 30 sinnerlugu tikillugu anoraasuavoq. Tamannalu aamma isikkoqarpoq aqagu marlup eqqaata tungaanut taama anorlertiginissaa. Taamaammat oqaatigiuminaappoq qaqugu aqagu mittarfimmut qassit eqqaaninngaanniit tikeralersinnaanissaat suli nalunarallarpoq. Ja. Ingerlaannartumillu Kangerlussuarmut attaveqassaagut, suleqaterput Pipaluk Høegh massakkut Kangerlussuarmiippoq. Pipaluk, tikeraat avataaneersut aqagumi Kangerlussuarmit tikeralissapput. Kangerlussuarmut tikeriaannaappat? Tassa ullumikkut sila ajunngitsorujussuuvoq. Kisianni naatsorsuutigineqarpoq aqagu anorlilaarnissaa 10-13 meter per sekundimi anorlernissaa. Kisianni tassa Nuummi sila anorlingaatsiassaa unnummut. Allaat ima siallililaartarsinnaalluni taavalu aamma apingaatsiassalluni. Taava naatsorsuutigivaa DMI-mi ullumikkut oqaloqatigatsigit ikaniittut, tassa Kangerlussuarmi DMI-eqarami. DMI-mi oqaatigaat tassa unnummut anorlerujussuassasoq, kisianni ullaap ingerlanerani tassa anori appaamiartulissasoq. Tassa Kangerlussuaq 500 missaani innuttaqarpoq. Tikeraat tikissappat inuppassuanngortussaassapput, piareersimasoqarpa? Piareersimarpasittorujussuupput. Siniffiit 900 maani Kangerlussuarmi tassa siniffigineqarsinnaanngorlugit tassa piareersareernikuupput. Nerisassat tungaatigut aamma nerisassat nerineqarsinnaasut tusindit aamma piareersarneqareernikuullutik. Tassa imaat unnuisussaanngikkaluartut immikkut aaqqissuussasoqarpoq aamma Kangerlussuarmi, taamatut oqartoqarsinnaava? Aap, tassa taamatut immikkut aaqqissuussisoqarpoq. Aqagu tassa arfininngornermi inuit 700 missaanniittut maani Kangerlussuarmiit nuuliassasut naatsorsuutigineqarput. Taavalu aamma sapaammi imaattoq. Tassa aamma angallassisoqassalluni. Katillugit nunat allaninngaanneersut 1250 missaanniittut tassa Kangerlussuarmiit nuuliarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Unammiartussat taakkua piffissaq taamaatillugu imaat sumi eqqissisimaarsinnaassappat? Tassa Hotel Umimmammi eqqissisimaarsinnaassapput, tassa unnuaru tikikkunik taava Hotel Umimmammiissinnaassapput eqqissisimaarlutik. Sulisummi qanoq tassa piareersimarrappat? Tassa piareersimarrattupilussuupput. Air Greenland Arctic Winter Games taavalu Issittumut sakkutooqarfik sulisunik maanga tikisitsinikuupput. Tassa Arctic Winter Gamesertoqarnissaanut atatillugu maani angallaffiusussaammat annertuumik. Kangerlussuarmiit Nuummut aqagu timmisartuussinissat qaqugu aallartissappat? Tassa ima Air Greenlandimi sulisoq oqaluukkakku aatsaaginnaasannguaq oqaatigaa tassa aqagu Kangerlussuarmiit Nuummut angallassinerit sisamanngulernerani aqagu aallartinneqassasut. Pipaluk Høegh, qujanaq tusagassiisinnaagavit, pissanganassaqaaq aqagumut.